back my YouTube channel Blessing. Kali ini aku mau bikin biasa dong Future Collection yang part 2. Yuk kita mulai ya. Dan aku udah ada isi baju ini kecil banget dan langsung aja disconnecting. Satu ya ini biru doel, ini tuh biru doel karena ini yang jumbo, ini kan udah ini dia dari bawah tapi ini tuh udah bolong. Itu mau rancu dari aku lagi kalian kalau nanti aku bakal bikin lagi konsep kalau udah ada yang dan kalian minta dong jangan lupa subscribe dulu channelnya Kak Ricis juga dan channel aku. Kalian tahu nggak sih rambut aku kayak gini karena apa? Aku tuh pakai shampoo-nya dari Kak siapa sih itu, dia ngirim banget. Komennya yang fans sama Little Mix, komen di bawah. Komen di bawah yang mana yang kalian paling suka. Yang nomor 1 sampai nggak tahu sampai berapa, sampai 11, sampai 13. Kalian pilih aja ya. Yang keempat, aku punya es krim. Yang juga slow ya, tapi nggak soft dikit lah. Kalian lihat slow banget dan ya, dan ini dari efek kali dari pabrik ya. Oke, sekarang next yang kelima. Ini aku punya Lovely Chibi. Ini
Ini bukan I belum pingin, bukan Lei pingin juga ya. Dan so cute. Ini so cute banget. Mesra banget sih mereka. Maaf ya kalau aku nggak punya couple. Nanti aku bakal bikin video home sale lagi ya. Soalnya squishy aku udah tertambah banyak banget. Dan pasti kalian mau lihat. Soalnya squishy aku semuanya jelek. Dan bagus banget. Next yang keenam. Yang keenam itu aku punya ini. Ini Already Cake. Oh, ini ya Already Love Cake yang cream. Yes. Ini tuh soft banget. Komen yang kalian suka ini, nanti giveaway. Makanya nanti kalau kalian mau dapetin squishy aku, kalian harus subscribe channel aku dan like dan share sebanyak mungkin ke teman kalian. Tapi belum ya. Terus yang ketujuh ini. Udah ya. Yang ke-8 kalian juga komen ya yang mau ini. Kalau ini harus subscribe sampai 100.000 ya. Soalnya ini aku sayang banget. Animal ban banget. Ke-9 ya. Yang ke-9 ini I don't know, ini gak tahu apa namanya. Yang tahu komen ya. Oke. Kita langsung aja box yang kedua. Langsung box yang kedua ya. Gak tahu mana. Yang pertama itu aku punya, yang box kedua itu aku punya ini. Ini tuh cuma 160. Jangan lupa follow ya Instagramnya. Namanya Liquid Squishy. Nah, itu pasarnya kok di Manado. Dia bazar tiap hari di Manado. Dan dia di Cetayam. Tapi dia nggak bazarin di Jakarta ya. Enak banget sih. Terus dia di situ jual spinner bagus-bagus sama yang asli. Oke. Ini udah ke 10 ya. Next. Ini yang ke-11. Astaga naga, bagus banget. Kalian lihat tuh. Wow, bagus. Kayak ada lemon. Bau lemon sih. Enak banget. Nih. Udah habis apa? Oh iya udah habis. Cuma sampai ke atau ke berapa? Kalian komen. Siapa tahu akan jadi milik kalian. Bye bye. Jangan lupa subscribe, like, dan share sebanyak mungkin ke teman kalian. Bye bye.